kra n leqwal baɛḍ ṣṣaḥaba, aṭas ɛla kulli ḥal. أذكر على سبيل المثال أبو هريرة. Abu Hurayra acu d-yenna? Yenna-ak: لأن أجلس ساعة, xir ad qqimeɣ yiwet n tsaɛet akka, فأفقه في ديني, ad sɛuɣ lfiqh, tamusni di ddin-inu, أحب إلي من أن أحيي ليلة إلى الصباح. Axir ad qqimeɣ yiwet n tsaɛet, 60 minutes, yiwet n ssaɛa, neɣ mudda, mačči kan 60 minutes, mudda muɛeyyana, bac ad issineɣ ddin-iw, xir ma xedmeɣ qiyam lleyl alamma d ṣṣbeḥ. Qiyam lleyl yesɛa azal d ameqqran, ur ilaq ara ad nenker cci-agi. Qiyam lleyl yesɛa azal d ameqqran, walakin bac ad tissinem ay atmaten, lɛebd mi ara iɛiwez di leqraya, di lɛilm, i tmusni, ncallah ad s-t-iḥseb Rebbi d lajer d ameqqran, akken d-yenna Abu Hurayra, xir ma xedmeɣ qiyam lleyl. Abu Darda yenna-d awal yecban deg wagi, acu d-yenna? مذاكرة العلم ساعة خير من قيام الليل. Yeɛni daɣ, xir win ara ixedmen ad iɣer cwiya, une période, saɛa meɛna une période, mudda muɛeyyana, xir ma yexdem qiyam lleyl. L'imam Thawri acu d-yenna? ليس بعد الفرائض أفضل من طلب العلم. Ulac d acu yifen baɛd lfara'iḍ, lɛebd mi yexdem lfara'iḍ, maca s kker ad teẓẓalleḍ, ad k-yini, non, aql-i qqareɣ taktabt. Kker ad tuẓumeḍ, non, ilaq ad ččeɣ, ur ttuẓumeɣ ara bac ad ɣreɣ aṭas. Ala, lfara'iḍ s wemkan-nsent. Mbeɛd mi txedmeḍ lfara'iḍ-inek, ulac d acu t-yifen baɛda dalik am tmusni neɣ ṭaleb lɛilm.